Ta yoli ni wula ka n kuli ʒi kpe ka n kuli ʒi woli bɔŋ ŋɔ ni. To yi yɛla mi yaa a yi gbaai woli maa yɛn taala kpalaŋ kɔbiga. To ti mi ni ʒi ʒini ŋɔ hali a kuli gbaai yim maa ni taai kpalaŋ kɔbisi nahi ni niŋ lala. To ma Yi gbaai yim. A kuli gbaai yim. Chama. Chama. Ah, chama. One sign. A chiri. Nyɛ paɣa ni doo shɛm ka yɛn bi golo n yɛli. A niŋ yɔn yɔn. A chiri daba kum. Chama. One sign. Ti niŋ yɔn ka chɛŋ. N baaba pahi n suɣulo a ku chɛ ka ti chaŋ. Aw! A di mi la bara kum mili ka o kana ni o ti suhi ti di. Ka din ti nyɛla kaman ŋun wuhiri ni o yɛn laɣim ti ma ti chaŋ. Yin wan siri maa tooi ka ti chaŋ. A nuu la, o kai, huwa, huwa. Ni kuli nya o kuli maana. Ya ni kuli nya o maana hankali. Ayo, din ka ti kɔŋ nyuguna nyo. Nyugua ni kɔha ŋɔ a bi labina. Ʒirila n kuɣili ŋɔ. Puuni. Di niŋ nyaɣisi pam labimi nyaaŋa biɛlifu. A ni tiri m ma bihi? N-tɛha ti a nya saha biɛhigu nti kana ti dunia fiila. Ti mi ni kana ŋɔ maa ka yɛtɔɣ shɛli Yi pun mi binshɛɣu din zo tali ka ti kara kpe. Yi mi binshɛɣu din zo tali ka ti kara kpe. Simi Naawuni ka so lee yɛliya, Wulmiya! Wulmiya! Wulmiya o nabila bɔri mam o ni ku be ti kom ni. Wulmiya tuuta shɛli o ni niŋdi ti o ni ti tuuta shɛli kɔŋko. Ka so lee yɛliya, Zomi Naawuni nyamiya, ti bɔha o bi ŋariti li. Hal alikaya m ba Fushɛmbi kuli nyaaŋa ka bihi nyari bindi sɔŋda ka ti yɛli yaa bɔri o kuli bom binshɛɣu ka ti zaŋ zali nimaani ka bihi maa nyari bindi ka di nyɛ o. Dunia ti nakɔha duu ŋɔ nakɔha nim ŋɔ niŋdi wahala ban mini ti ti niŋdi ka ti ŋubira a bɔri maa o kɔŋ nakɔha duu maa zɔhi maa yaɣaya o kuli dam mantaŋ kaliya ka ti zaŋ n niŋ niŋ nakɔha duu maa ka di nyɛ o dinnim maa zaaha shɛba na kuli zɔri Naawuni ka dolo ti biɛni bɔro ti biɛni bɔro ti biɛni bɔro ni zaŋ ti kpɛm maa ka o gba zaa yɛliya o ni mali fiila shɛli. Patakpa! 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 Wama, wumiya, ti ku yɛn miri sabaha ti tabili dikpuni. Ti ku yɛn tako mi ku tako tako push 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 ti tabiya dikpuni. N nya n yi deei MP tali maa, ma walansinim ni yi zaaha wumdi ni diri fiila shɛm, a be ka laa? Thank you very much. Eh, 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 me, I want to speak English. The parliament is for the, we are the members. So we are going to enter castle. ma. Yi vote ma yaa? Ban kpɛ parliament. Yawa tuungu m bila yɛn yiɣi. Wamiya. Yi nya binshɛɣu yaa? Yi ban zaa ʒiya ŋɔ n-tɛhiya shikuru bihi n-na nyɛ ya bee ka laa? Shikuru maa yɛn nyɛla free. Kɔmiya, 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 kɔmiya. Ibanim yaa, ŋuni haʒi zuɣu n-wali n-je. Haʒiya, free. Kɔmiya, kɔmiya, kɔmiya. Yi nyɛ fɔŋɔ ni yaa, yi takai, yi takai nyɛla pala. Pala maa zaa yaa. Free. Eh, eh, ka sɔŋli tiles bɛ. A bɔri maa miya. O yaagi o bɔri lɔŋ ni ki nyɛ kɔbiri maa yaa. Di fihimi. A bɔri maa miya. O yaagi o gbampina yaa. Ki wubo o dee. O yaɣasa ni. O lana gbunni. Nyɔmi. We are ready now to go. We are ready now to go. We are ready now to go. To the parliament and the sea. We are ready now to go. Hey yo, Dr. Slim. What up, double? Make we show these people something, aight? Yeah, man. Anemo, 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 anemo. Uliseke ni woye. Uliseke ni woye. Anemo, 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 anemo. Baba, yɛtɔɣa shɛli ka n wum a mini a ʒiɛla ni daa za polo la zuɣu la ni ka o tu a hali ti yɛla naan yiɣisina a na mi nyɛ alepile ni yiɣi gari a yiŋ sambani ka biɛri n wum ma pam a mi ni dɔɣi ma maa a dɔɣi ma mi ni n ti yi takahi di zuɣu yiŋɔ ɛjɛnti so bini booni alaʒee a la ni tiri a liɣiri ka a chani ti yɔra ka n yihi takahi maa ka o baŋ ni ka paɣa yino n dɔɣiri liɣiri la hali n daa yɛn chaŋmi ti liri o ka bɛ pahi ma suɣulo. To, n liriba ni ku nyɛ shɛli n yi niŋ a haʒi, ku baŋ ni bukaata dɔɣi, bukaata kuribu ka a dɔɣi. To di muɣisi ma m-bala ka n kana m-ba. Ŋɔya, a ku mali a ba a ba maa, a ba ka o. Ehi, m ma gba nuu jɛni, amaa m ba turi ŋɔ n-na sa ma, n di ka, amaa takahi maa ka n yɛn yihi. Ami. Naawuni zani a nyaaŋa. Ami, ami. Bi kpiɔŋ dɔɣi lala, bi kpiɔŋ so dɔɣi kum ni. Ma so mini ʒi gaaluwa n-tahi o ma Maka. Lala n-nyɛ li. Ŋɔya mali dee dini n-ka ŋɔ maa. Tɔ, ka Dini n-ka ŋɔ. so kɔhi gibu n-nyɛ yili. O daa bi ta gba ka kpuɣi o ma ti niŋ di. Allahu akbar. Takahi. Naawuni ni chaai yihi takahi maa Ya ti ŋɔya, ti. ku karimmi. Ka a yiɣisina ka Naawuni mini maŋ a zaɣa niŋ. Inshallahu, inshallahu, inshallahu. Naawuni niŋ alibarika. Ami, ami, ka a pali li ti ti. A yi chaŋ ka kuna din kanna ka m ma gba zaa chaŋ. Nyɛla man ku doli ni ŋɔ n dooshee. A dooshee ka a puhi la. Allahu akubar n dooshee ai. Mo yɛ ka di yi niŋ ma n gom. Ti ni chaŋ ma ka kuna. Din dam. Mani. A nyɛ dee. Asamili maa yiŋ soli la n chieli niŋ Kaaba n-yɛri pahi. Wa! Baba kuli domi n kuli bilindili n kuna ka alahichi maa ka di gari a ʒiɛla aʒitali la man ŋun dini maa di daa kpalim kumashi Naawuni bindira amaana maa di daa kpalim kumashi nyɛ ŋɔ a ku chaŋ diɛm dola mi kuna ti yili ŋɔ. Yɔna kuli yɛli ka m bi chaŋ ŋɔ di gari o dini maa. Naawuni pun sabi ka niŋ alibarika niŋ a ni. Ami, ami. Yɛla, ma yi ti baɣa m mina n dooshee ni ni mo. Di mo di yaa, ya ba kpi ka ya ba baɣa m buɣi ya. Ayi. Ai, ŋuni n-ʒiya M baaba maa? bia, Eh? din waa ni kuli. Lala. To, juuna ni mali shɛli ni m pahi a gba kpaŋsim shikuru maa chandi. A gba yi chaŋ shikuru maa n-nya tuun maŋa. Shiege zaa ni lan nya a ba mini a ma tuma. To amaa yɛn tahi ba la maka ka lan nya yɔŋɔ shiege so ŋun yɛn tum ba mini a ma. Shiege bɛ ʒii fɔrim so. To di zuɣu mali ku chɛri m-bala baaba ni chaŋ a mi. Di zuɣu tuuna ni ku wum shikuru maa kpaŋ maa mi. To ni ŋuna n-chaŋ nyam shiege a ʒiya. Na paɣa yɛn nyɛla mamaki. Bihi maa, di kaya mi bin waa zonto n gari o zuɣu. Haba! Man ti a lahibali maa. Haba! A kai! Haba! Di zuɣu ni yɛn niŋ shɛm, m bɔri ni a chaŋ ti boli ba. N daa pun yɛla mi ma ŋuna n-chɛ vi. Di zuɣu a ni kana ni a ti zaŋ yɛtɔɣ shɛli yɛli ma ŋɔ maa, vi yɛtɔɣa ka a yɛn zaŋ maa. Kɔŋ mini o saɣi diriba. A bi zaŋ saɣi na ti zali ka dirigu ti be shɛli ni, a diri ba m-bala maa. A baa kaman o. Di yaari tɛhira n yɛm yaa boli m ba, a tarigi ni nya shɛli m ba. N mani n yɛra, ya ni daa kuli yɛra maa tum man nachimbila tari paɣa da bi dihi man vi shɛli bɛ ni daa di ʒiya ka bɛ yɛn wali a zɔntɔ n-gari o zuɣu ka waa gari. Na gode. Man ti a lahibali maa. Haba. A kpe. Yili din ka ya, ka chaŋ je bi. Okay. Bɛ da ku chaŋ. Oh, bɛ ku chaŋ shɛli ye. Di ŋuna. To. Ni chaŋ ka. To. Eh. Naa ni labisi na. Ni paagi a nina loo. Eh, an paai maa de baa maa puuni. Eh. Hey! Yabala. Hey! Wai, marhabi. Marhabi. Oi. Igor. To. Bɔra nyini n-tim o ni o ka ti boli ti ma. Ya, mani, mani ala ʒin timo maa. Eh, baala na. Kana. Natana. Kɔhima. Ŋun yɛn yɛn bɔri ba ninsala to chaɣali nimpɔŋ maa na shee n chɛ ka yi di bindirigu pɔi ka naa ti yɛn na shee. Oh, Hajj. Madam, ti bɔrila a mi yi mali sakoro kpɛ ŋɔ. Ti bɔrila sakoro bee lai N nyɛ drink ŋɔ maa pahi. Baba shinkafa ya muna waɣado ka yɛn la pui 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 Waɣado mi ka. Mire ni boli ba. Maka e. Maka ka ʒiya. Eh. Nangbani tɔŋ ma ka daa nyɛli maa loori la lu kum paɣindi. Oh. Sorry. Ka labina yɛn yɛn nyɛ paɣa. To ka teei yɛla. Yɛli pali ka zuɣulan nyɛma. Yɛli teei yɛla ŋɔ ni di ni boli shee kam mini ya gbaai shawara shawara di. Oh, Maka. Maka. Ti ni tahali di niŋ daba ayi ti ni daa ku nya ma hali ni zuɣu ti bi lan nya ka o layla. Mɛ a yɛn ni kurugu na yi bi ni boli shee dɔbi ni labi. Yɛma a fo daa. Yi bi ni labi ma ni ko daa da. To din taɣi di yɛn bala. Viɛlim maa yaɣiya gba. Ka daa yɛl o mi, a yi chaŋ ni a ti kpuɣi di ni puli paɣaba maa, o bela mi Dagbaŋ ni. A mi ni ʒiya ŋɔ na bia nya, a ba yi ti kani ka a kuna ni a ʒini gbaŋ. Ayo. Di ku bɔra paɣaba la dama. Kulo so bee mi zaa di so mi chaŋ sɔŋ. Ka a na mi gba yɛla doo. To. Shinkafa ʒiɛm ŋɔ ŋuna. Allah ʒi ma kama a deegu pam. A viɛli ma pa yaɣiya. La ye kuna ye yi ba yi kura. Paɣasara gbaabu ka n gbaai. Di zuɣu ma ti n kpɛra ma ma mi bo. Paɣa mi kaman de. La. Nyama. N wa ifo n di pirigili gba ka naan puti. Wa ya ya di pirigili mo. Mo bo lɔrɔ jiri mɛ. An di pirigili mo ya. Kare. An wa ifo n di ka naan puti shee. To ni paɣa yi. Paɣa ya paɣa ya yi. Alaji. N gbaagi ka paɣa ni. Alaji paɣa. Paɣa ka chɛ alaji ŋɔ ŋuna bi kuli jɛmdi ŋɔ. Bee n lema. Abba. Mira wadugu waga. Mira be ni ya. Mira be wadugu. O. Ni ye ni. Ni ye wadugu mira be. Pijama ta sa ti a nyɛla dibu shee maa. Oi. Yi ka kɛla. Waya yi. N zaŋ di chana ti niŋla ti na lahi. Oi. Ni shinkaafa piɛlli ni Oh, bata mo. Be wula ka bɔ. Oi, ama su. Ama yila. Ala ya na able na ka so ko pa. Ko be yin mu. Azo bene. Tuo ma. Be wula. Za. So,